Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 42 hingga ayat 45 daripada surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُم بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Ayat 42. Dan sesungguhnya telah kami utus kepada umat-umat yang sebelum engkau, maka telah kami timpakan kepada mereka dengan kesengsaraan dan kemelaratan, supaya mereka merendahkan diri. فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُم بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ayat 43. Mengapalah tatkala telah datang kepada mereka bencana dari kami itu, tidak mereka merendahkan diri, akan tetapi keraslah hati mereka dan disanjung-sanjungkan oleh syaitan kepada mereka segala yang telah mereka kerjakan itu. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُم بَغْتَةً فَإِذَا هُم مُبْلِسُونَ. Ayat 44. Maka tatkala mereka telah lupa apa yang telah diperingatkan kepada mereka, kami bukakanlah untuk mereka pintu-pintu dari tiap-tiap sesuatu, sehingga apabila mereka telah bergembira dengan apa yang diberikan kepada mereka itu, kami seksalah mereka dengan sekoyong-koyong. Tiba-tiba mereka pun merasa kecewa. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Ayat 45. Lalu dipotong habislah bibit-bibit kaum yang zalim, dan sekalian puji-pujian adalah untuk Allah, Tuhan sarwa sekalian alam. This group of ayat is very apt and very applicable to the present day Malaysian scenario. Tapi ini bukanlah summary daripada Hamka, ini adalah summary daripada saya sendiri. Mabuk kerana nikmat. Dan sesungguhnya telah kami utus kepada umat-umat yang sebelum engkau. Pangkal ayat 42. Di pangkal ayat ini,
Allah memberi peringatan kepada Nabi Muhammad SAW bahwasanya apa yang kejadian pada dirinya sekarang ini telah terjadi pula pada nabi-nabi yang telah diutus Allah sebelum dia. Allah mengirimkan utusan nabi-nabinya dan rasul-rasulnya pada umat-umat yang terdahulu. Namun kedatangan rasul-rasul kepada umat-umat yang telah didahulukan itu sama juga dengan penderitaan Nabi Muhammad SAW sekarang, iaitu pada umumnya dan pada mulanya tidak lekas diterima, bahkan didustakan dan ditolak. Maka telah kami timpakan kepada mereka dengan kesengsaraan dan kemelaratan. Mereka durhakai utusan-utusan Allah itu, lalu Allah menimpakan sengsara kepada mereka. Ahli tafsir mengatakan kesengsaraan itu ialah kerana bumi tidak memberikan hasil tani yang dapat memberi makanan yang dapat memberi makan mereka. Seumpama di musim hujan, banjir yang datang sehingga tanaman rosak sebelum diambil hasilnya, atau di musim panas datang kemarau yang panjang hingga tanah tidak dapat ditanami. Kemelaratan ialah datangnya berbagai penyakit menimpa diri sehingga banyak yang mati dan harta benda pun bertambah habis punah. Menurut tafsiran dari tabi'in Sa'id bin Jubair, kesengsaraan ialah kerana hati tidak merasa tenteram dan aman, kerana tidak bebas menyatakan fikiran, kerana takut akan kezaliman pemerintah yang berkuasa, iaitu sultan. Kemelaratan ialah timbulnya kemiskinan dan kekurangan sandang dan pangan. Harga keperluan sehari-hari tidak terbeli lagi. Bertambah lama, bertambah naik harganya, hingga ada orang yang mati kelaparan. Di hujung ayat diterangkan hikmat bencana yang ditimpakan Allah itu, iaitu supaya mereka merendahkan diri. Hujung ayat 42. Dari sebab percubaan yang demikian, sengsara dan melarat, sudah sepatutnya lah mereka merendahkan diri, menundukkan kepala, taat dan kembali kepada Allah, dan mahu menerima petunjuk yang diberikan oleh utusan-utusan Allah. Sebab segala sengsara dan melarat itu hanya bisa diatasi dan diselesaikan apabila orang kembali kepada Allah, artinya kembali kepada hukum dan peraturannya. Sebab apabila sengsara datang menimpa dan kemelaratan telah merata, tidak ada yang akan sanggup menghindarkannya melainkan Allah sendiri. Lihat kembali ayat 17 di atas. Maka berfirmanlah Allah pada ayat selanjutnya, mengapalah tatkala telah datang kepada mereka bencana dari kami itu, tidak mereka merendahkan diri. Pangkal ayat 43. Falaulah, mengapalah mereka sampai hati demikian, atau sayang sekali mereka tidak sengsara insaf akan diri setelah bencana datang. Kesengsaraan dan kemelaratan menimpa. Bukan mereka tunduk dan insaf, melainkan bertambah kafir, bertambah mendustakan rasul-rasul Allah. Tidak mereka bertambah tunduk dan sedar akan kesalahan kerana menolak kebenaran dan membelakangi Allah, melainkan bertambah keras kepala. Akan tetapi keraslah hati mereka dan disanjung-sanjungkanlah oleh syaitan kepada mereka segala yang telah mereka kerjakan itu. Hujung ayat 43. Mereka berkeras hati. Mereka yang menimpa mereka berkeras hati. Malapetaka yang menimpa mereka itu bukanlah kerana takdir Allah. Mereka berkeras hati, mereka tidak mahu percaya bahawasanya berbagai macam aneka warna malapetaka yang menimpa mereka itu bukanlah kerana takdir Allah. Lalu datang syaitan memperdayakan, baik syaitan halus atau syaitan kasar yang terdiri dari manusia sendiri, yang membisikkan dan menyanjung, menyatakan bahawa langkah yang ditempuh itu bukanlah salah, melainkan langkah yang benar. Kalau kita merendahkan diri dan tunduk pada syaitan itu adalah alamat bahawa kita mengaku lemah. Kalau kita mengaku lemah, nescaya wibawa kita hilang dan orang tidak takut lagi pada kita. Oleh sebab itu, demikian sanjungan syaitan, adalah ini diteruskan pantang mundur, onward, no retreat.
maju terus, pantang mundur. Dan mereka pun jalan terus sebab syaitan sebagai advisor selalu membisikkan supaya jalan terus. Maka tatkala mereka telah putus apa yang telah diperingatkan kepada mereka, pangkal ayat 44, mereka jalan terus dan keadaan pun berjalan terus, business as usual, gelombang demi gelombang, peringatan-peringatan yang datang beruntung dari Allah, baik yang bersifat kesengsaraan atau yang bersifat kemelaratan, kian lama kian mereka lupakan. Kalau ada yang mati lantaran sengsara, maka yang mati itu hanya orang kecil. Kalau ada yang melarat, hanyalah orang kampung. Adapun pihak penguasa tidak pernah merasakan kesengsaraan dan kemelaratan itu. Kerana rayuan syaitan yang demikian, mereka bertambah maju terus, pantang mundur. Dan saat mereka telah lupa segala-galanya itu, kami bukakanlah untuk mereka pintu-pintu dari tiap-tiap sesuatu. Artinya kami buka kesempatan, sebab apa yang kamu kendaki akan dapat. Rezeki datang laksana tercurahnya air hujan. Bumi terhampar di hadapan kakimu. Tidak ada makhluk yang akan dapat menghalangi. Sampai lantaran pintu dibuka Allah lebar-lebar. Setengah dari manusia tadi timbul sombong dan mereka diri dan merasa diri telah serupa dengan Tuhan atau dewa. Dipuja, disanjung, dipuji setinggi langit. Lupa segala-galanya. Aku sekarang ini, aku. Siapa yang akan dapat menghalangi jalanku? Bahkan ada yang berkata, Allah itu sendiri berpihak kepadaku. Berkali-kali orang mencuba hendak menganiayai aku, selalu gagal. Sebab Allah ada bersama aku. Perjalanan seperti demikian pasti berulang. Sebab demikianlah sunnatullah. Cuma soal waktu belaka. Kerana manusia gelisah menunggu terasa lambat tempohnya akan jatuh itu. Tetapi setelah ketentuan Allah berlaku kelak, kejadian itu hanya sebagai satu goresan kecil saja dalam sejarah. Maka bersabda Allah selanjutnya, sehingga apabila mereka telah bergembira dengan apa yang diberikan kepada mereka itu, kami siksalah mereka dengan sekoyong-koyong. Sedang mereka bergembira dengan kesempatan-kesempatan yang telah dibukakan Allah pintunya dengan seluas-luasnya, nampak mereka lupa daratan, datanglah siksaan Allah dengan sekoyong-koyong. Arti sekoyong-koyong ialah tiba-tiba. Tidak mereka ketahui dari mana akan datangnya. Benteng ialah tiba-tiba. Tidak mereka ketahui dari mana akan datangnya. Benteng apa pun yang telah mereka bina untuk mempertahankan diri, tidaklah dapat menahan azab Allah yang datang dengan tiba-tiba dan sekoyong-koyong itu. Tiba-tiba mereka pun merasa kecewa. Ujung ayat 44. Mublisun boleh diartikan kecewa, putus harapan, tidak mendapat jalan keluar lagi. Bertambah diatur siasat, hendak membebaskan diri dari seksaan yang sekoyong-koyong itu. Bertambah terikatlah leher oleh azab yang baru. Bertambah bergerak, bertambah terkejut, sehingga putus asalah sama sekali dari kelepasan. Menurut riwayat dari Ibn Katsir dalam tafsirnya Ruhul Bayan, bahawa Imam Hasan Al-Basri seketika mentafsirkan ayat 43 dan 44 ini berkata, sayang, Allah membukakan pintu kepadanya lebar-lebar, namun dia tidak mahu tahu bahawa dengan demikian Allah sedang memperhatikan sikapnya. Dan sekali waktu Allah telah menimpakan kesengsaraan dan kemelaratan kepadanya, namun dia tidak juga mengerti bahawa sikapnya sudah ditilik oleh Allah. Lalu setelah membaca ayat 44 sampai selesai, Hasan Al-Basri menafsirkannya kembali dengan keluhan. Demi Allah, Allah telah mempercayakan mereka, namun mereka tidak juga mau insaf. Apa saja yang mereka minta telah diberikan, tapi kemudian diambil dengan sekoyong-koyong. Qatadah telah mentafsirkan pula, kaum itu telah menentang kehendak Allah dan Allah tidaklah segera mencabut nikmatnya.
melainkan di waktu mereka telah sangat mabuk oleh nikmat itu, bahkan nikmat itu telah menipu mereka. Wahai saudara, janganlah kamu tertipu pula, kerana tidak ada yang tertipu kecuali orang yang fasik jua. Dirawikan oleh Imam Ahmad daripada sahabat Rasulullah SAW, Uqbah bin Amir, bahawa Rasulullah SAW pernah membaca ayat 44 ini lalu bersabda, Bismillahirrahmanirrahim. Apabila engkau lihat Allah memberikan sebahagian keduniaan kepada hambanya, apa saja yang diinginkannya dengan serba-serbi kemaksiatannya, maka pemberian yang demikian adalah istidraj. Dirawikan oleh Imam Ahmad. Istidraj artinya dikeluarkan dari garis lurus kebenaran dengan tidak disedari. Diperlakukan apa yang dia kendaki, dibukakannya segala pintu yang bersangkutan sampai lupa diri. Tidak ingat lagi bahawa sesudah panas pasti hujan, sesudah lautan tenang gelombang mesti datang. Lalu diperturutkan berbuat berbagai maksiat dengan hawa nafsunya yang tidak terkekang. Akhirnya dia sesat jauh sekali dan siksaan datang sekoyong-koyong. Lalu dipotong habislah bibit-bibit kaum yang zalim. Pangkal ayat 45. Artinya habis binasalah kaum yang durhaka itu, kerana hanya diri mereka sendiri, kerana tidak mau menuruti petunjuk utusan-utusan Allah, kerana memperturutkan hawa nafsu. Bukan saja mereka yang habis, bahkan dipotong sampai kepada bibit-bibitnya, sampai kepada urat dan akarnya. Dan sekalian puji-pujian adalah untuk Allah, Tuhan sarwa sekalian alam. Ujung ayat 45. Bagi Allah segala puji-pujian, kerana Allah telah memenuhi janjinya yang telah lama ditunggu-tunggu. Allah telah membenarkan utusan-utusannya. Allah telah membinasakan pendirian-pendirian yang salah, sehingga orang-orang yang datang di belakang, orang-orang yang nyaris ragu-ragu melihat manusia-manusia yang menegakkan maksiat dapat berleluasa selama ini, tidak juga berakhir, sekarang telah berakhir. Ini adalah peringatan Allah kepada Nabinya Muhammad SAW. Dan ini pun adalah pesan Nabi Muhammad SAW pada umat yang percaya, supaya mereka sekali-kali jangan terpesona melihat orang-orang yang kafir serta menolak kebenaran Allah berbuat sesuka hatinya dalam negeri-negeri. Sebab semuanya itu hanyalah kesempatan yang sedikit dan terbatas. Tempat yang telah tersedia buat mereka adalah Jahanam. Lihat kembali surah 3 Ali Imran ayat 196. Dan kesombongan orang-orang yang durhaka kepada Allah itu bagi orang yang mukmin adalah ujian semata-mata. Di ujung ayat ini telah diberikan puji-pujian sepenuhnya dan seluruhnya kepada Allah Rabbul Alamin. Bukan semata-mata kerana Allah telah menghabiskan bibit-bibit kejahatan itu atau membongkar sampai kepada urat-uratnya sebagai melepaskan dendam yang sekian lama terpendam dalam hati, melainkan kerana Allah telah memberikan petunjuk pada kita supaya hal ini jadi pengajaran bagi umat mukmin. Jangan mendekati ke jalan ini, kerana buat mengeluarkan diri dari sana sesudah terperosok adalah lebih sangat sukar daripada menjaga diri sebelum jatuh. Pendeknya, sebagai pedoman hidup bagi orang yang beriman, bersabdalah Nabi kita Muhammad SAW, Bismillahirrahmanirrahim. Sesungguhnya mengheranlah sikap hidup orang yang beriman itu. Sesungguhnya hal ehwal orang yang beriman itu selalu baik, dan ia tidak terdapat kecuali pada orang yang beriman. Kalau dia sedang ditimpa oleh kesenangan, dia bersyukur, maka itu pun membaikkan kepadanya. Dan kalau dia ditimpa oleh suatu kemelaratan, dia pun bersabar, itu memperbaikkan juga untuk dirinya. Dirawikan oleh Muslim. Hawa nafsu dan kelakuan manusia tidaklah akan berubah sepanjang zaman. Kerap kali manusia diberi kesempatan oleh Allah, dibukakannya kepadanya pintu-pintu kemungkinan selebar-lebarnya. Lalu manusia lupa kepada Allah yang memberikan nikmat oleh kerana dia telah tenggelam dalam nikmat. Banyak manusia yang menyeleweng keluar dari garis kebenaran
dan lupa bahawa Allah Maha Kuasa memutar balikkan keadaan. Suatu bangsa telah merdeka dari suatu perbudakan dan penjajahan. Lalu dia salah memberi arti kemerdekaan itu, sehingga dia pun hendak merdeka pula dari garis-garis yang telah ditentukan oleh Allah. Merasa merdekalah dia memperturutkan kehendak hawa nafsunya, melonjak tinggi kemungkaran dan maksiat, minuman keras beredar, pergaulan di luar nikah meningkat, korupsi, mengambil harta yang bukan harta sendiri, harta negara, terjadi dengan begitu banyak sekali, melicin tandaskan kekayaan negara untuk kepentingan peribadi. Rakyat banyak mengharap kalau negara telah merdeka, keadilan akan tegak, bukan lagi sebagai di zaman jajahan dahulu. Tetapi ternyata setelah kemerdekaan itu dicapai, yang mendapat nikmat merdeka itu hanya beberapa kerat segelintir manusia saja, iaitu manusia yang sudi menjual imannya kepada orang-orang yang zalim. Dan dengan memakai nama demokrasi, si zalim menjalankan pemerintahan autokrasi. Manusia melantik sendiri dirinya jadi Allah. Barang siapa yang memberi peringatan dengan jujur, dituduhnya musuh negara, lalu dianiayai, diseksa, diasing dan dipenjarakan. Kezaliman itu tidak bisa ditahan-tahan, sebab hawa nafsunya telah membutakan pertimbangannya yang sihat. Bertambah lama, bertambah jauhlah dia dari garis yang diredai Allah. Inilah yang dinamai istidraj, iaitu bahawa dia ditarik keluar dari kebenaran dengan tidak disedarinya. Banyak orang yang tidak sabar menunggu keputusan Allah. Orang yang lemah iman mungkin timbul keraguan dalam hatinya, bilakah Allah akan mengambil tindakan. Tetapi bagi orang yang beriman, kian memuncak kezaliman itu, kian yakin dia bahawa orang yang zalim itu sudah dekat masa jatuhnya. Walaupun perhitungannya sebagai manusia tidak menampak jalan bagaimana caranya Allah akan memberikan pertolongan itu. Akhirnya di luar sangka-sangka, manusia sama sekali si zalim itu jatuh, dan bibit-bibit kaum yang zalim dipotong oleh Allah dan dicabut sampai ke akar umbi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ini adalah ayat Al-Quran. Ragu akan kebenaran janji Allah ini, kafir hukumnya. Satu waktu kelak kita pasti mengucapkan Alhamdulillah Rabbil Alamin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.